Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Ada orang so tamulai parminggota, jumulo mahita martangyang di bagasar rohata, martangyang mahita. Amen. Huriani tuhata, nungasahat hita nuaing tuminggu papituhon dung Trinitatis, alanii marpungudo hita di permingguan sadarion, lau mamuji dohot pasangapon Tuhani. Saya totong mata ingot, debata situ lusa daido, nang mangalehon patik nai baru dihita, ima holongi. Pinuji made bata situ lusa dai, nama notong maka holongi hita di parngoluota. Topik ni mingguta sadarion, manogihon hita asa taulahon patik nai baru, ima holong ni roha, songonan idok ni topik ni minggu tahun, holong ido patik nai baru. Atong naing mga masiholonga kita, songon Kristus, Yesus naung jumolo maka holongi hita, tapahibul ma roha dohot pikirata, lau mamuji Tuhani, marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot anoon. Amin. Disuruh debata do anakna gabe pardengganan, taringot tu dosata. Hamu ale akadungan, molosongoni dihaolongi debata hita, ikut dohot do hita masih haolongan sama hita. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata pargogona suatu dosan, sailehon jala patubuma dihami haporsiaon nasitong, tabayma haporsiaon nami ganup ari, asalam tugu, lehon madihami holong ni roha, naso marpangasi, asa holong roha nami diho, doho didongan nami jolma,
lehon di hami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami, mabahin lomo ni rohami. Sayo ului ma pangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marid di mahita. Tangiwan hamuma patik ni debata di minggu papituhon dung Trinitatis sadarion iman atar surat di Matius 22 ayat 37 sahat 40. Jadi di dok Yesus ma si haholongam mudo Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam doho sian nasa roham ido patik raya na perjulu alai dos do argani na paduahon si haholongam mudo dongami doso dirim patik na duo do makamham nasa patik dohot hatani panurirang atong rap mangidogu kumahita sian Tuhan debata. Oleh Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Mari di mahita. Topo tima dosa tanah gudangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami perguguna suatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi. Ale Tuhan debata mauliati ma di padongan yon dohot pangaramotiomu nama buan hami sahat tutikion nunga bolas behami patu paparminggon di bagas jorom nabadiai alai di deba inganan totong dope di patu paparminggon di bagas ale Tuhan debata asima roham tujuluanon boy sudah merpungu di parsauran nabadia di bagas joromi
Ale Tuhan di bata, nang pinaumasok kami, tutatanan ningulu na ibaruon, godang do hamaulan huadopi hami, hamaulon di bohal ningulu siganupari, hamaulon ala naso adong karejo, hamaulon ala say martabatabba dope bilangan ni aka na marsahit, dohot ragam ni aka hamaulon na asing. Ala ni Tuhan, say lampatugu mahami, asa masih haolongan, unang paluas hami holan makarikoton diri nami sadiri, alai naing manian lam tubuh roha masih haolongan, dohot marsiurupan. Ale Tuhan debata, asi maroham, asa tarpatu pahami mangulahon haholongan. Ale Tuhan debata, nunga di leon ho di hami patik nai baru, imanaing masih haolonga kami songoko na makaholongi hami. Alai Tuhan, jojodo hami dang makaholongi, dongan nami songon naung pinatupam di hami. Sabalikna nungalam godang sian hami, naholam makarikoto diri nasa diri, masih haratan jala masih hosoman. Alani hamaulon dang buwi be huida hami, holong naung pinatupam di ngolu nami. Dang huaholongi hami dongan nami doso diri nami, gariada tahe, sainang dolomo nami na saut, tumbi hama tadaun ni halak hami, sisiamu, moloso masih holonga kami. Alani Tuhan, rodo hami tu daupamu, mangido asini roham, saya patupa madi hami, roha na masih holongan, asa terok hami sisiamu. Ale Tuhan debata, asi maroham, asa tarpatu pahami mangulahon haholongani. Ale amanami jala di bata nami na di banua gijang, parisi roha na sumurung midahami, hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa doot pangalosian nami na godangi, tatak mahami, marite-ite asini roham, jala se sama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Roh tu Jesus, roh daloja, namahiui, lamrung dari wabuna rohami. Baga-baga ni di bata taringot Tuha sesani dosata. Musat pe akadolok jala humutal akarobian. Alaya anggo para sirini rohaku nasotupa musat sian ho. Jala padan di hadamioku nasotupa humordit. Ninna Jehoba siasiho. Hasangapun ma di debata na ligijang. Amen. Marede mahita. Tuhan Yesus na puna, sungguh pradina biar hula, tali pargogong melunai,
Hata ni debata turpuk epistel di minggu papituhon dung Trinitatis Sadarion imana tersurat di tolu Musa sapulsia ayat sia 1:10. Mulo di gotil hamu parbueni tano muna dan jadi sudah gotilommu duru di haumamu jaladang jadi joputon muna namar pisik-pisik di panabian muna. Parbueni hawang hangurmu pedang sudah gotilonmu, jala unang pola papungu-pungu parbuena marpisik-pisik di porlak anggurmu, ikon pasombuonmu doi di halakna pogos dohot di halak dagang, ayahu do jahoba debatamu nai. Dang jadi hamu manako, jaladang jadi hamu margabus, jaladang jadi hamu marsipautotoan. Jaladang jadi hamu manolon tutu marhite guarhu, asaunang marlea bahenonmu guarni debatam, ayahu do jahoba. Dang jadi rupaummu dongammu manang dobo ommu ugasanna, jaladang jadi pogo ommu upani halak pangula, pola sahat rodi manogot. Dang jadi buraanmu halak nanengel, jaladang jadi bahenonmu partutuhan di jolo ni halak nama pitung, ikon habiaranmu do debatamu, ayahu do jahoba. Dang jadi papeleommu uhum di paruhuman, dang jadi hamu marnidaida bohi, palea halak na pugos, pasangap halak na sangap, ikon marhite sian hati goran uhumonmu dongammu. Dan jadi ho mangalap manaruhon hata makata donganmu sabangso, jaladang jadi ho hehe manindangi dopak ngudar ni donganmu, ayahu do jahoba. Dang jadi ho somommu dongammu di bagas roham, alai ikon marsipaingot ho tudongammu asa unang manea dosa ho alai ibana. Dang jadi balasonommu na jahat, jaladang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom, ikon haholonganmu donganmu jolma songon dirim, ayahu do jahoba. Ima sahatna, mertua doakan na tumangion hata ni debata, jala na piopsa. Amen. Mari dimahita. Tidak koma haporsiautai songon na hina tidak ko nidongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu urusan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imanan itu buhon di si Maria na gabi-gabian si Anton di Porbadia adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman di Silatus na matetar pajal do ibana di hao pinarsilang na tua tubano toru dung ditanom na mula mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lahun dulu siamun di debata Jehovah amanai parguguna suatu dosani. Di simay bana pay mamulak sugot to tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di Porbadia
jala adong sada huria nabadia, huria atau panihala Kristen akan nabadia, doho dia sesani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu dosogut daging ni halak nong mate, doho dihangaluan na sora sudah. Amin. Tapi mati ting dihita di bagasan mingguan. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita, sudah ruas ni huriata, tabege matiting di mingguta sadarion. Napat jolo titing ragam. Goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion, ima minggu papituhon, dong trinitatis, jala topik ni mingguta, ima, holongido patik nai baru. B. Pertangyangan sektor. Hobar tu kondisi wabah COVID-19 nasoboi dope terkendali sahat tutikion. Alani pertangyangan sektor tapatupama di bagas tabe. C. Surat penggembalaan na pasapuluduahon. Hobar tu surat penggembalaan na pasapuluduahon tanggal 10 sada Juli 2020 ima manotopon parmingguan mulai tanggal 12 sahatu tanggal 25 Juli 2020 pertanyaan sektor dohot parmingguan godang totong ma tapatupa di bagas tabe alani pandemi COVID-19 naso masohot dope obartusi tapagajang mamusetiki ima sahatu hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2020. D. Sekon parhalado. Marhite titingon, pinabotohon matuhita sude parhalado ni huriata, asa di hari Selasa tanggal 20 Juli 2020. Tupotado sermon parhalado dimulai pukul 10 WIB. Maringanan di bagas gereja, ima laho makatai, mangaratopon taringo turapisi APBH 2020 dot aka narikot di huriaton opartusi rade mahita madohoti sermoni jala unang lupahita ikon mangulahon protokol kesehatan ima pakai masker jaga jarak dohot manuci tangan. Rapot resort di hari Kamis tanggal 30 Juli 2020 pukul 10.30 WIB patupaon ni huriatado rapot resort ima laho mamilit fungsionaris di resort rapot resoti ima nanidohotan ni parhalado resort pangula nagoktiki sahalak sian parhalado parartaon sahalak parhalado ganup dewan sahalak utusan parhalado dohot sahalak utusan ganup kategorial sianda 2 huria di resort tahun jala unang lupahita ikon mangulahon protokol kesehatan ima pakai masker jaga jarak dohot manuci tangan. F. Penerimaan mahasiswa baru Universitas HKBP Nomensen. Melalui warta ini diberitahukan penerimaan mahasiswa baru Universitas HKBP Nomensen tahun ajaran 2020-2021 mulai bulan Mei 1 Agustus 2020 pendaftaran secara online manang langsung daftar ke kampus UHN Medan. Info lebih lanjut dapat menghubungi di 0813 6061 4484 atas nama Febri atau di 0812 6535 6060 atas nama Novida. Napa duahon parhepengon mataida di WA Group sertu ganup sektor masing-masing. Songonima titing ni huriata di bagasan sadarion tapasada maruhata martangiang mahita. Debat Jehovah amanah husob bahami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate matuhan di pasahat rohan nami toropanmu nabatun badiai. Allahu pakilalahu kami do Tuhan padonganionmu di bagasan ngulu nami di bagasan saminggon.
saluhutna ali Tuhan dangalani gogo nami. Tungala asi dohot tolong ni roham do ali Tuhan, napadimun-dimun na mangaramuti hami, boy hami Tuhan, tolha subagas ali Tuhan Yesus Kristus. Nunga hutangi hok kami Tuhan, akatiting na masa, dohot na naing si pamasaw ni huriam depe Tuhan titikyon. Saluhut na Tuhan, boy mardalan di bagasan ni roham. Homa totong ali Tuhan, napasaw toni asa boy di bagasan las ni roha, tarula manang terlaksana. Ali Tuhan Yesus Kristus, secara khusus Tuhan di pembangunan ni huriam, di gedung serbaguna, gedung sekolah minggu, nang ima di nagoktiki ali Tuhan. Tuhoro pasaton nami Tuhan, asa patudonmu Tuhan, dalam nalibidengkan depe Tuhan, dia kadana nanaing si pakyon nami Tuhan. Tarlumuwi ma Tuhan di padi bisuk nami, dia katukang nami Tuhan. Totong ma dongani nasida Tuhan, asa boy di ulah nasida, sahatu nasidung di bagasan damem na suburungi, di bagasan las ni roha, asa marhitay ali Tuhan, lamar bungaran magwarmu na badiyay. Ali Tuhan Yesus Kristus, dinong masihol si tuduhami Tuhan, saluhut na ruas ni huriam, nanaing martangiyang, marede puji-pujian Tuhan, di bagas jorom na badion. Tuhodo kami mapurus Tuhan, hodo ali Tuhan pangalualuan nami, alani ali Tuhan sisada tangiyang sada pangiduak kami Tuhan, di tonga-tonga nami, di bagas nami, mangidoho tuado pamu ali Tuhan. Asa salpuho ma Tuhan, sahit na masa ima COVID sa pulusia, na mabahan rohan nami gabi mabiar ali Tuhan, gabi terganggu kami Tuhan, mangula-ulon nami na maragami, nong pinasahat miti kami ganup marsada-sada. Ali Tuhan Yesus Kristus, di sude ruas ni huriam, dinasohagwara kami Tuhan, ho matotong na mangaramo dinasida, molopoing Tuhan di bagasan para sahiton, dulo manasida ali Tuhan, daoni manasida Tuhan, apehon tanganmu nalabok itu pamatang nasida, asa buhay Tuhan, di bagasan las ni roha, marlopit tangan mangido asimi ali Tuhan. Ali Tuhan Yesus Kristus, satokin na Tuhan, naing tanghonon nami baritam nauli di tonga-tonga nami, parbisuhi, parsahalay na posom ali Tuhan, asa sahala na saan banwagijang Tuhan, buhay Tuhan na posomi para raton baritami di tonga-tonga nami, ay hatamiro Tuhan, nagabi sulu-sulu nami, ujo mardalak kami Tuhan dinaladiti, tukot nami ujo mardalak kami Tuhan dinahulom. Ali Tuhan Yesus Kristus, gogdo Tuhan dosa pangalusyon nami Tuhan rupamu, takta pajojor kami ali Tuhan tang sudesi pangeron nami Tuhan rupamu, alani ali Tuhan, uras mahami jumulo Tuhan, sian hadosaon nami nagudangi, asa unang alani godang ni dosa ali Tuhan, gapetarabat pasuk-pasum, nanay silehonomu di kami ganup marsada-sada, atong Tuhan, tangihon jala uloy ma, tangiyang dohot ele-hele nami, naupasat nami marhita anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Barita nauli di mingguta ima minggu papituhon, dong Trinitatis,
Tersurat di Yohanes bidu 10 mamuka sian ayat 30 sada sah rodi ayat 35 ujaha madihita songonoma na tersurat disi. Patik holong ni rohai. Jadi dung lahu ruar ibana di dok Yesus ma namar sangap manuaeng anak ni jolmai jala marsangap debata di bagasan ibana molo marsangap debata di bagasan ibana pasangapon ni debata ma ibana di bagasan dirina jala tibuma pasangapon na ibana hamu akka anaha sangobas nari nama au rab dohot hamu luluam muna ma au alai songon nang hudok tu hamu tu halak akka jahudi dang terbahin hamu rotu sitiopoki laos ido hudok nuaing tu hamu patik nai baru mahuleho tu hamu naing ma masih hahulongan hamu songon holong ni rohakku di hamu naing masongoni dohot hamu masih hahulongan apalah sianon ma tadaun ni halak saluhut na hamu sisiakku molo masih hahulongan hamu ido yanggo sahatna hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tung macai gudang do nuaing di partikianon halak na bui menciptahon ragamnya ke lagu bui doi marhite-hite lagu rohani na diciptahon alaya dong do tong halak menciptahon lagu ima taringo tu holong ni roha contohna saya dong do halak mangarang lagu taringo tu holong ni rohaon jalahiyadu tabiki taringo tu judul lagu menaringoti holong ni roha isarana ima holong nasotar putik innakan adong dui edi dungi muse adong do halak na mencipta lagu didok do huha holongi ho tu doson dirikon jala gudang do halak mengarang lagu menciptahul lagu taringo tu holong ni roha alanya ka manginang aha do arti maksud ima holong ni rohaon taringo tu holong ni roha tongom maritur puhon ima ditiki pesta arib raya Paskah di halak Yahudi rodo Tuhan Yesus dohot akka sisianna tuhuta Jerusalem untuk merayakan Paskah. Jala di bagasa perayaan Paskai di patupa Yesus do ima patupahon lahu mamuri patni akka sisiani Tuhan Yesus. Jalanunga di boto Tuhan Yesus namasa taringo tu dirina. Ditiki di hari raya Paskai di patupa Yesus do lahu mamuri pak ni akka sisiani jala pabotohon tu akka sisiani nunga jonok tikini Yesus. Jala bahkan siatonga-tonga ni akka sisiani adong sahalak siatonga-tonga ni nasida laho mangujuni Yesus jala siatonga-tonga ni sisiani ima sahalak parjehe nama jeheho Yesus asa anggiat ditakupi bana jala dibuan tu panguhum di bagasan hari raya Paskah Yahudi di pabotoho Yesus do isi do siatonga-tonga ni sahalak sia sisiani laho berencana jahat tu ibana majehehon ibana jala dipabua do ima
si Judas Iskariot do nanaing majehehon Tuhan Yesus jala naing gadisonna tuaka halak malim dohot tu panggonggomi ditiki tongoma ditiki naing patupahon lahu mamuri pak ni akasisiani Yesus jala dipatuduhon ido marhite-hite keteladanan contoh napi nasaha ni Yesus asa anggiat akasisiani boy maniru keteladanan pabahenan pelayanan ni Tuhan Yesus ditiki ibana lahu mamuri pak ni akasisiani marhite-hite turpuhon akamanginang di pajolo jala di paluba Yesus do hatana marhite-hite pabahenanna adorang sutar takup ibana jala di podahon ibana do tu akasisianna asa toktong na sida masih haholongan molope di patupa Yesus ima lahu mamuri pak ni akasisiani namar lapata do ya manginang ima hauduhon hasirepon ni rohani Yesus asa anggiat saluhutna sisiani mernida jala maniru pabahenan ni Yesus ima asa toktong nasida patuduhon hasirepon ni roha patuduhon holong ni roha dan patibohon songon status nasida songon sisian ni Tuhan Yesus alai molo di patuduho Yesus pe ima lahu mamuri pak ni sisiani asa ido nanaim patupau ni sisiani lahu mamuri nang akka patni akka natorop na porsia di Tuhan Yesus molo di pataridahon ibana pe di pataridahon Yesus pe holong ni rohana hasil repon ni rohana namar lapata doi ima na patuduhon holong ni rohani Yesus jala naing patuduhon na muse asa dau setonga-tonga ni akasisian ni ragam ni akaparsalisian asa anggiat matutu dia kepakobasion ni nasida asa toktong nasida mabain mempraktekkan patuduhon songon napi namasa di Tuhan Yesus tuak kasisiani ima laho melayani merhubas jara songon sada cerminan patupahon ima laho mamuri pak ni sisiani ainunga di boto ibana nunga di rajumi Yesus jono nama tikina nang takupon ni halak nama ibana nang aka soldadu jala marhite-hite patupahon ima Yesus mengajarhon asa unang nasida siatonga-tonga ni akasisiani tubuh persalisian alai naing maditonga-tonga ni sisiani gabi masih haholongan manasida gabi masih rupa manasida lahu patupahon nadinggan dia kepakubasion amang inang na inaholonga di bagasan Yesus Kristus ditiki Yesus rap dohot akasisiani saya dipatuduhon ibana do holong ni rohana itu nasida naboy taida di pabahenan ni Yesus tuksoheado haruar hata sia Tuhan Yesus ima hata songgak-songgak di pakubasion ni Yesus tungsoheado haruar hata muruk ni Yesus tu akasisianna tuksoheado selama Yesus tu akasisiannai salpu-salpu hata ni Yesus tu akasisiannai alai gariada tahe saya roha holong ni roha ido na dipatupa ibana saya marpamuati do roha ni Tuhan Yesus jala dijakun ibana do akan hurang jala hata na haruar siap pamangan ni Yesus holan hata pasu-pasu hata memudai hata berkat do na haruar na rosian pamangan ni Yesus wakasisiani tuksoheado masa di pakubasion ni Yesus haruar hata nakoras alasai hata namar pangajunu ibana hata holong ni rohaido na haruar sian roha ni Yesus tu akasisian nai atik pe gudang akahalak namar suku ni roha tu Yesus atik pe akanatoropi sai di parwarua Yesus alaya anggo Yesus
Saya dipatupa do holong ni roha, dipamelum do akan amar sahid, dipargogoi do aka halak na dibagasan aka ragam ni aka parukilon, dileho do nang gogo tu aka natoropi, dipabutong do nasida ditiki nasida male, diboto Yesus do namasa di tonga-tonga ni aka natoropi, ima holong ni roha ati peragam aka natoropi pale aleako Yesus. Aledang arok kea haruar hata ni Yesus ya pamanganna hata bura-bura. Hata namar salpuan. Alai saya dipatuduh Yesus do ima holong ni roha hata namar pemuati. Jala bahkan ditiki Yesus di hau pinar sidangi di do ibana do ale amang. Merpemuati maroham di nasida. Aidang diboto nasida nabi nahin nai. Alania kamanginang molo dipatuduh Yesus pe mamuri pak nia kasih siani na patuduh doi hasil repon ni roha keteladanan itulah yang menjadi cerminan tua kasih siani nang tuhita saluhutna asa mangolu hita di bagasan hasil repon ni roha asa mangolu hita songon halak Kristen na manada Yesus masih haholonga kita jala ido nani do ni Tuhan Yesus asa sada nang hita songon hita nasadaini asa sada nasida songok kita artina hasadau ni debatado Yesus ima di bagasan holong ni roha dipatuduh Yesus do holong ni roha nai dinaroi bana tu portibion molota jaha di Yohanes 3 ayat 10 ai songonor do holong ni roha ni debata ulah do anak nasasadai di lehon asa unang tu hamatea kita alai asa Tuhan ngoluan nasalin ngililing na duhita holong ni rohani Yesus ima mangalehon dirina mangalehon hosana mate ibana lahu mamorsa dosata dipaturun ibana do holong ni rohanai dar marpangaci holong ni rohani Tuhan Yesus idu na dipatuduh Yesus tua kasih siana asa toktong nasida menjadi cerminan gambaran masih haholongan akasih sean masih haholongan nang ruas masih haholongan nang akapangulan di huria masih haholongan nang akapanggongomi doh rakyatna keteladanan na pinasah ni Yesus idu na gabi tiruan di tonga-tonga ni nguluta dimulanya kamanginang majua doa kasih siani ditiki di patupa Yesus ima lahu mamuri pakna dijua akasih siani do ketika Yesus lahu mabahen ima mamuri pak ni akasih siani alai rodo Yesus dadang dianggap ibana songo guru ibana atik pe ibana anak ni debata atik pe ibana Tuhan alai dang dipatuduhon ibana hade batahonna alai dipatuduhon ibana do dirina na holong rohana di hita molope majua nang akasisiani alai naing ditega so Yesus asa songon na hupatupai naing patupau munat tu saluh jolma lahu mamuri nang patni akka natoropi dang dirajumi Yesus ibana ala guru dang dirajumi ibana ala anak ni debata ibana alai sebaliknya dipatari daun ibana do hauduhon haserepon kerendahan hati nuayongona kamanginang taida namasa di tonga-tonga ni portibion torok do halak nuaing molodung do nang manajer molodung do nang pimpinan molodung do nang gabe partogi molodung do gabe panggonggomi gudang do di zaman nuaingon naso olobe turut tutoru gudang do nuaingon di tonga-tonga ni bangsot tape molodung do gabe pimpinan molodung do gabe presiden gudang do nang akka di tonga-tonga ni akka nama so nuaingon dan olobe mernida sahat tutoru ala yang go Yesus dipatari daun ibana do dirina dibakasan hasil repon ni roha ati pebana sahala guru sahala rabbi anak ni debata jala debata ibana ala dipaturun ibana do cerminan olo ibana turut tutoru dipatari daun ibana kerendahan hati lau mamuri pak niak kasih siani songoni do nang akahalak na porsia dos dohita diadupan ni debata
Sarupa do hita di hadapan ni debata ima jolma natino pana. Status kemanusiaan kita sama di hadapan Tuhan. Unang maalani perbedaan ni status jenjang, apakah itu jabatan, apakah itu karena status pendidikan, apakah itu karena status wibawa do akalan na asingi. Unang may gabi penghalang makaholongi nang dongata dohot akalak na asing. Alay naing matapat ari dahon sarupa doi hita dohot akadongata di hadapan ni debata. Alani boharo hita patuduhon holong ni roha. Boharo hita mangurupi nang akahalak na asing. Jadi patuhol Yesus do gabaran naing matutu molo dipatupa Yesus holong ni roha. Songonima nang jolmai patupahon di bagasan serep doho uduk ni rohana. Ala buhak kamanginang ala holong ni rohaido pangaripunan ni salupati. Holong ni rohaido nagabe pangaripunan ni saluhut na pinasaka ni debata di tonga-tonga ni Portibion. Ala dia kamanginang holong ni rohai naing tapatuduhon di bagasan lebas ni roha. Holong ni rohai nang tapatuduhon dada ala nasamarga hita. Holong ni rohai unang mata patuduhon ala sapumua kita, ala sahuria hita. Alay naing matutut holong ni rohai dang mardia ibar hita. Ikod do bulus rohata maka holongi songot debata di bagasan Kristus Yesus. Maka holongi Portibion, holong ni roha ni debata di bagasan Kristus Yesus, ima holong ni roha yang universal. Dada holong ni roha holat tuhala Yahudi. Dada holong ni roha ni Yesus, holong ni roha ni debata tuhala Israel. Alai haroro ni Yesus tu Portibion, ima maka holongi hita, peluau kita, holong ni roha secara universal. Tu sudah jolma. Jadi akamanginang unang ma holong ni rohai, holan mamolus, holat tu dirita sendiri. Unang ma holong ni rohai holat tu sapunguan, tu samarga, tu sahuria, tu sabangso. Alay naing ma holong ni rohai ikod dos sarupa doi tu halak na asing. Ai holong ni rohani debatape tu hita sarupa doi tu saluhut jolma. Huren itu hata na holonga di bagasan Yesus Kristus. Alani di patuluhot Yesus do ima contoh nahuduko kami, contoh keteladanan yang dilakukan oleh Yesus. Yesus tidak pernah menganggap dirinya di patujolo ibana hari batauna. Hita pia manginang di tonga-tonga di Portibion, unang tapatujolo dirita molarong na di hita. Alay boharu hita kamanginang songon natinopan ni debata hita rajumat tado. Ikotok-tong dok hita marnida maka holong halak na asing. Ido nagabe sorminan di tonga-tonga ni ngulu ni aka na persia. Holong ni rohai ikonolo do masih payungotan. Molo holong rohata tulungata ikon olo do hita masih payungotan. Molo holong do rohata tulungata ikon olo do hita majalo hata si payungot di ruangan. Alanya kamanginang molo taha holongi do ngata unang ma rupani gabe tubuh aka rimas di tonga-tonga ni nguluta. Molo taha holongi do ngata unang ma gabe hata surak-surak namasa di tonga-tonga ni aka persaurata. Alani holong ni rohai pe ikod do di bagasan na ulu mangajari. Molo holong rohata tulungata iko mampu hita mangajari dongata. Ainunga di paturuho Yesus marhite-hite keteladanna na ulu mangajari di bagasan hasereponna mangajari kasisian nai asanggia tutu uduk jala holong rohana tuaka donganna. Holong ni roha ima patik nai baru sian nasa patik. Holong ni roha ima patik nai baru jala tarida do di bagasan Yesus na olo makokop jolma. Sahat tuna mate jala berjuang do ibana. Ido na dipaturuho Yesus asa anggiat jolmai malua. Holong ni rohani Yesus rela berkorban. Olo
maswasai ho dirina humau kopita. Suak songono di hita kamangina molo taholongi dongata. Naing matutu hita na adong di hita olo pasahaton si leho-leho ni debata masih haolongan nang dohot akka dongat tapi. Alanya kamanginang nena holongan di bagasan Yesus Kristus. Ai halak naso marholong ni roha ima halak naso tumadda debata. Jadi halak naso adong holong ni rohana, naso adong tubuh holong ni rohana, dang adong rohana masih paingotan, dang adong rohana masih ajuan, dang adong di ibana debata di bagasan rohana. Alai molo halak na di bagasan na holong ni roha, pasti doi adong debata mia di bagasan nguluna. Dia mayak kamanginang didok di sada Yohanes 4 ayat 20. Pergebus dohala nama dok holong rohana di debata alai di hosomi donganna. Alani molo hala nong majalo holong di rohani debata di bagasar dirina. Ikut doha holonganna donganna jolma. Ikunololo di bana mangurupi donganna. Ikunololo di bana mangaju nang donganna. Unang holam mernida hagaleo ni donganna. Unang holam mernida hahurangan ni donganna. Alai boharu kita masih urupan, masih haholongan. Saling berhubungan satu dengan yang lain. Unang saling mernida hasalani dongan. Kita harus jauhkan sikap saling mengintip kesalahan orang lain. Kita harus menjauhkan sikap yang tidak baik di tonga-tonga ni ngoluta. Alai naing matutu hita tapatuduhon holong ni rohai di bagasan hasil repon. Mampu menyadari ala bohak kamanginang karena kita inilah gambaran wajah Tuhan. Alani mau didok rupanya halak Kristen, kita ini segambar dengan Tuhan. Buasa didok segambar dengan Tuhan karena kita adalah segambar dalam arti kebaikan itu. Dos dohita diadupan di debata. Alanya kamanginang halak na segambar doh Tuhan. Halak naong segambar doh Tuhan ni mangol di bagasan Tuhan ni neng matutu ibana hataridaan na di bagasan dirina bahwa Yesus adong di ibana holong ni roha. Hita pe molo halak Kristen kita namang yuto Yesus ikun adong do di hita holong ni roha. Unang setadok kita halak Kristen. Unang setadok kita siuto Yesus. Hapedang adong didirita ima ngolu songo Tuhan Yesus. Alani molo adong do di Yesus holong ni roha. Hita pe halak Kristen molo tadok do dirita halak Kristen ikun adong do di hita holong ni roha. Amanami do inanami na ina holonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Orang yang memiliki karakter kasih, orang yang memiliki karakter holong ni roha, pasti doi naboi patu pahun akan adinggan. Alani ikonololo hita amanginang ditopa karakter yang memiliki holong ni roha. Kita harus mau ditempah menjadi orang-orang yang berkarakter memiliki holong ni roha. Kita mau ditempah menjadi orang-orang yang saling mengasihi satu dengan yang lain. Alani ipaturuhom ma amanginang holong ni roha di tonga-tonga ni ngoluta. Mari kita saling mengasihi satu dengan yang lain. Karena apa? Alahita ima sorminan. Gabar ni debataru hita. Asa di boto halak Kristen kita. Di bereng na hita. Na masih holonga kita halak na asing pe. Mernida halak Kristen doya pe. Na patupahon holong ni roha. Ada wajah Tuhan. Ada kemiripan Tuhan dalam kehidupan kita. Ido gabaran ni Tuhan ini di tonga-tonga ni nguluta. Tudos dia manginang melau kami pe. Setabi ba molo di tonga-tonga ni keluarga nami. Anggoinata mirip kembardo. Jadi dia ada hola fisik na mirip na sida, pakatayon na miripian. Uhuk na pe sarupa. Dungi muse wajah na pe tumaca sarupa. Partibona pe inata ni pernijabunami do pariban na kakakna miripian. Hata-hatana pe miripian. Songgak-songgak na pe miripian.
dangadong nabide. Jadi hiado secara pribadi puripudo na makatai au do inata HP kakak nibado ala sarupa mirip. Sian hata-hatana, parbohionna, obukna, pangalakoyonna sudah mirip. Dangadong nabida. Songoniro kita nang akala Kristen. Kita ini adalah gambaran Tuhan, wajah Tuhan, kemiripan Tuhan. Boharu tutu nang pakatayota, parangeta, songon gambaran kemiripan nibohi ni Tuhan Yesus. Kunadong do di kita kamanginang molo di dope kita kemiripan wajah Tuhan segambar dengan Tuhan. Kita harus mempraktekkan segambar dengan Tuhan kemiripan kita dengan Yesus, yaitu songo dia dong 10 tahun asa adong di kita ima songon halak Kristen na di bagasan na holong ni roha. Molo nunga Yesus maka holongi hita pe songon halak Kristen ikut do tapatuduhon holong ni roha di tonga-tonga ni nguluta. Alani ido kamanginang holong ni roha ido na makakam saluhut na akapatik. Jala holong ni roha ido patik na baru di tonga-tonga ni nguluta. Nama baik kita lam marsi hohot marsi tutu hita patupaun akan adinggan diakka ulauta di tonga-tonga ni keluargata, di tonga-tonga ni bangsota, nang di tonga-tonga ni huriat tapi. Alania kamanginang sadadu hita di bagasat Tuhani. Tapatuduhom ma holong ni roha. Mari kita saling mendukung, saling menguatkan, saling memotivasi. Mari kita jauhkan sikap-sikap yang menjatuhkan. Halak na saling menjatuhkan, dangadong disi holong ni roha. Halak na masih pahata-hataan, dangadong disi holong ni roha. Halak na say mamereng ak kahahurangan ni halak, dangadong disi holong ni roha. Ale halak na menada Yesus, ima halak na patuduhon holong ni rohana somarnida buhi somarnida status alay marnida tuhatja Yesus nang patupahon akka holong ni roha di tonga-tonga ni nguluta di pasu-pasu Tuhan ni mahita. Amin. Mulai ate mali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami marhiti-hiti barita nauli nang satu hami di patupahodo holong ni roham di tonga-tonga ni ngulu nami. Holong ni rohai do ali Tuhan ima patik nai baru. Holong ni rohai do ali Tuhan hataridaan nami son si hutoko. Ali Tuhan di batama nami. Nunga jumolo ho maka holongi hami. Nunga di patupaho ali Tuhan ima akka ulau nadinggan laho menobus sami. Patupahon pardamian nami marhite-hite hama matemi holong ni roham di patuduh ko di bagasan Yesus Kristus songoni mahamili Tuhan naing mahami masih haholongan saling memotivasi saling mendukung memberi yang terbaik pada nami mali Tuhan akar ragam ni nabui menyudutkan nabui mabain na kurang sikop alay Tuhan di tunga-tunga ni ngulu nami. Alay na yung mahamil Tuhan, pataridahon holong ni roha nami, dohot nungan nami, ay ido hataridan nami, na makaholong iho. Mulai hati mali Tuhan di bata ama nami, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari di mahita laos tapapunguma peliata. Yesus tak pasada, hulu
Tatangia kuma peliata tu de bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haruruan ni saluhut si leho-leho na dinggan. Do nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga tunga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni si lehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami maddo mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni Roham, di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sordako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Sa didopako Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaor hon madamena tutodim. Amen. Mulai tema di Tuhata, ima nabui di Batupa siya tonga-tongani huriata, marhite-hite pakkubaysion video streaming. Aladi di paso-paso Tuhan ima hita saluhut na terlumubi ruas ni huria. Di Batama na mamasuk-masuk hita. Shalom.